Lmiḥwar amezwaru ad yiri d awar x refqawat, ɛulama, ṣṣalaṭin, wiɛaḍu ṣṣalaṭin, d marra min ɣasen yeqqnen. Wanita ad yiri d lmiḥwar amezwaru. Lmiḥwar wis tnayen ad yiri ad t-nxeṣṣeṣ i yijjen qqan-as Ɛebdelkarim Laznagi, yettwassnen s Abu Cayma, yukcin ijjen ttesriḥ mustafiz ɣ uneggaru-ya, u ntwara-t d ijjen lfurṣa bac ad nefḍeḥ degga n lmunafiqin, ad nefḍeḥ degga n ccizufriniyin, ad nefḍeḥ iwdan-a iteɛtabaxen ccɛab wa wwiḍen ca ɣer lmustawa n yiwdan. S uyenni, nniɣ annahu lmuḍuɛ-a wa ad as-irin tlayin lmaḥawir. Lmiḥwar amezwaru, semmiɣ-as lɛunwan: wiɛaḍu ṣṣalaṭin, nix refqawat n yinni ḥekmen. Ra negg-as ijjen tturjuma ɣer trifect. Ad yiri d ljawab x tnayen iseqsan. Aseqsi amezwaru: min yeɛna ddawr n yina umi qqaren refqawat, ɛulama n ddin yeqqnen ɣer yinni ḥekmen, min yeɛna ddawr-nsen fi nacr ttaqafa nix tussna n ttemjid wa ttehlil lissalaṭin? Aseqsi wis tnayen ixef ɣa njaweb: mayemmi refqawat-ayina, lɛulama-ayina, rebda teggen tizemma bac ad asen x uɣezdis n yinni ḥekmen, u rebda tarran s weɛrur i yiwdan, i cceɛb yeǧǧan am neccin? Ad njaweb x useqsi-tna iɛtimadan, ṣṣaraḥa, x mejmuɛa n lkutub ɣriɣ-ten. Amezwaru, ssabab itejjan refqawat ad tḥaman yinni ḥekmen, ɛiwaḍa ad irin kuntra yinni ḥekmen, ssabab amezwaru huwa annahu refqawat-a, yina umi qqaren lɛulama bayna qawsayn, teddaran nix yaɛicun ɛala faḍalat, yeɛni mawaid laɣniya wa ṭṭuɣat. Areqquz n weɣrum-nsen yina aqa-t deg ufus n yinni ḥekmen, yinni umi qqaren ṣṣalaṭin. U s uyenni rebda ntaf refqawat d lɛulama n ddin bayna qawsayn, ntaf-iten rebda ɣasen tmenyat, ɣasen agra, ɣasen reqṣwa, nitni wa xeddmen wa yeddmen. Idan rexxu nessen mani tafen tmenyat, mani tafen min zi tɛicen d min zi teddan, manayenni marra iticc-asen-t ssulṭan, ticcen-asen-t ṭṭuɣat, ticcen-asen-t lumara, lisababin basiṭ, bac wa ssiwiren, wa qqaren ra d ijjen wawar, wa tentiqiden ca yinni iḥekmen. Lidalik, nniɣ annahu biḥukm arezq-nsen aqa-t deg ufus n yinni ḥekmen, duren, wa zemman ad ssiwren, ad ntaqden yinni ḥekmen, wa zemman ad inin tidet deg yinni ḥekmen, s tmaziɣt nix s taɛrabt, yaɣuḍḍuna ṭṭaraf, yeɛni teggen ammus n iɛmiren, wa twirin ura d ijjen ḥajet. U tmeyken, rebda tmeyyaken taɛessuf d nnehb d ttuxuna i nehjen ṣṣalaṭin d lumara di rḥeqq n ccuɛub-nsen, i yeǧǧan laɣlabiya ssaḥiqa n ccuɛub-ayina ad tɛicen lfaqr lmudqiɛ. Di nefs lweqt, ntaf yinni ḥekmen xasen teɛtaban d lmelyardirat, kama huwa lḥal ɣa ddula lmuɣribiya, wenni umi qqaren Muḥemmed Aɛalawi, teɛtaba min aɣna aɣniya lɛalam, fima cceɛb-nnes wa itif ura d areqquz n weɣrum ad ic. Idan ṭṭuɣat, ssalaṭin, lmuluk, rru'asa, ufin deg yinna umi qqaren lwaɛiḍin xayr maɛun. Tɛawanen-ten ij n lmuɛawana tameqqrant aṭas, wa dalik srahan ccuɛb-nsen, txeddɛen-ten, jjin-ten dduran g ij n lḥalqa mufriɣa, yetnaqac kid-c ɣa lmawaḍiɛ ttafiha. Fi nafs lweqt, ijja ssulṭan aqt itaca, ineqq, iḍeccem, iḥeggar, ila axirih. Idan nitni min teggen refqa-wata, tejjan ṭṭuɣat teggen min xsen, u lihtimam-nsen itiri faqaṭ x yiwdan, ipubriten d imeɛɛacen d temɣarin d yinni u ɣa yeǧǧi bu ssulṭa. Qqaren fi ḥalat mara matalan Sidi Ṛebbi yukca-d ca n lbala i lumma-nni, teffɣen-d refqa-wata min d ac-qqaren. Iqqar-ac qa ssabab n lbala-a wa, annakum kenniw semma neccin iwdan, negga lmaɛaṣi, negga ddunub, s uyenni Sidi Ṛebbi iḥaseb-aneɣ s lbala d ljafaf d jjuɛ. Danita, min itegg semma refqi-ya wa, ikessi lmes'uliya n ḍḍulm lijtimaɛi x uɛrur n ḍḍalim i yeǧǧan d lmes'ul, isrusa-t x uɛrur n ipubriten d lmeḍlumin. Idan netta daiman itḥawal ad ibarra lmes'ul, ad ibarra lmalik, ad ibarra rrayes s ttuham, fi nafs lweqt ikessi-d ttuham-nni, isrusa-tent x uɛrur n ij n upubri nix cceɛb nix ipubriten waha. U s ṭṭariqa-yata, itreyyaḥ yinni umi qqaren ṭṭuɣyan, yeɛni yastariḥun, nix yastariḥu ṭṭuɣat. Maɣar? Lianna kksen xasen lmes'uliya, ssarsen-tt x ipubriyen. Ntaf kadalik, mara ca upubri yuca ɣa ca n tyaziḍt, nix ca n 2 duru, iteffeɣ-d refqi-ya wa, iqqar-ac qa ḥaram, qa tuxuna, ad nṭebbeq semma ccarɛ, ad s-nqeṣṣ fus i uceffar, tanita mujarrad ad taca 2 duru nix tyaziḍt nix tameǧǧač i zi ɣa tɛiced. Lakin fi nafs lweqt, xmi tiri lmes'ul amezwaru di ddula, itaca lemlayer, wa xas ssiwiren ca, wa t-tkunṭruwan ca, wa t-tḥisiben ca, wa t-tɛiqiben ca, wa c-qqaren wa s-nqeṣṣ fus. U manaya ntwara-t matalan, mara ca upubri yuca ca n ḥajet, traḥ ticcen-as reḥbes, lakin wa din ura d ijjen izemma ad iḥaseb Muḥemmed Aɛalawi i yucan lemlayer u lemlayer, u manaya wa yeǧǧi ca di Lmuɣrib waha nix di Arrif, mani ma ḥekmen yiwdan, yeɛni yinni ḥekmen ma yusemma bi ism ddin, nix yinni teggen lwuɛaḍ d refqa-wa x uẓdi-nsen, tbaran-asen jamiɛ ljara'im i trtakaben fi ḥeqq ccuɛub-nsen, yina marra tɛicen nafs lwaḍɛ. U semma min xilal tuzzut-nnex lmutawaḍiɛa, nufa mermi wwḍen yina umi qqaren refqa-wat ad qarrben ɣer ssalaṭin d yinni ḥekmen, xilal merḥalat al-Umawiyin, u ad yaweḍ lmerḥala semma ḍḍirwa-nnes di lmerḥala n Lɛebbasiyin. U tuɣa lwazir di lmerḥala n Lɛebbasiyin, nix d lamir, itxeṣṣaṣ juzء kabir zi lamwal n ddula, iticc-asent i refqa-wat, u kadalik iticc-itent bac ad bnan timzidawin, amakin lɛibada. U nhar-a mara nruḥ a Muḥemmed Aɛalawi, nafs ttaktik. Itcejjaɛ ad tebni timzidawin, fi nafs lweqt itɣebba-yasen tinɛacin i zzawaya d refqa-wat d lɛulama. Maɣar? Ljawab aqa-wem tafem danita, li'annahu wa din wi izemmaren ad iɛawen ssulṭan, mara wa t-ɛiwnen amakin lɛibada i ɣa yeǧǧa tta'tir, d iwdan isseggaren amakin lɛibada, yinni umi qqaren وعاظ السلاطين. U ad awḍeɣ semma ad ssarseɣ ijj n lmaqula, yenna-tt Dduktur Ɛli Lwerdi, iqqar g ijj n lmaqula, annahu izemmar, iqqar yumkin, zemmareɣ ad awem-iniɣ, annahu mer imma yemmarni ḍḍulm lijtimaɛi, tuxuna, lfasad, lxedmet walu, tinɛacin walu, sbiṭar walu, yeɛni ḍḍulm ijtimaɛi, lɛadala walu, lqaḍa nnazih walu, min itewqiɛen fi lmuqabil? Iqqar-ac Ɛli Lwerdi: تكثر بناء المساجد وتشجيع الوعاظ. Mayemmi? Mayemmi mer imma wa yeǧǧi ca ṣudfa awar-a iqqar-t awmat Ɛli Lwerdi, Allah yarḥmu, d ijj n wawar istahec zzay-neɣ a ɣar-s negg ijj ubeddi d ameqqran. Iqqar, mer imma tentacar ما يسمى بالظلم الاجتماعي. Lxedmet walu, lɛadala walu, sbiṭar walu, tinɛacin walu, tmenyat walu, tazeddiɣt walu, walu d ijj n ḥajet. Min itirin fi lmuqabil? تكثر بناء المساجد، وكذلك tcejjaɛen rfqawat d zzawaya. Maɣar? Li'annahu xmi taweḍ lmerḥala-ya, iqqar belli في أي لحظة ad yuqeɛ linfijar lɛaḍim, infijar ijtimaɛi. Donc semma inni meqqranen isseggaren bac ad ssuḍsen cceɛb, ibenna-yac timzidawin. Yeɛni tmenyat i rfqawat, maɣar? Li'anna rfqi xmi d ɣa yas di nhar n lxuṭba n lǧumuɛa, ac-yini: اتقوا أولياء أمركم. Cek wa tzemmar tessiwred, wa tzemmar tinid, teqqared-as wa qa yenna-t Sidi Ṛebbi. Qa Sidi Ṛebbi, qa ḥadit ṣaḥiḥ. Idan cek wa tzemmar tarred lḥeqq-nnec, madam rfqi iqqar-ac qa ḥaram ad teffɣed x ṭaɛat amr n lamir-nnec. Idan s uyenni d wa d ssabab itejjan isemma ssalaṭin, tcejjaɛen rebni n tmzidawin, tcejjaɛen rfqawat, لسبب بسيط, belli teggden xmi tektar ḍḍulm lijtimaɛi, يؤدي إلى انتفاضة شعبية. U xmi nessawar kadalik semma x rfqawat-ayina, tedwer d ijj lmihna تدر, yeɛni iwdan tɣebban zzay-s tinɛacin, u ticc-as i rfqi ijj n makana ijtimaɛiya. Qa mara teẓrid matalan neccin, mara yeɛdu-d rfqi, ahlan sidi rfqi, mara yeqqim ad tekkard ad as-tekkced amcan, mara tɛerḍed-t-id ɣer taddart, tsemma tameṣṣaṭ n lemliḥ netta umi ticced, tyaziḍt n lemliḥ netta umi ticced, di Arrif tuɣa bnadem itejja taddart-nnes s jjuɛ, itaḥ issaɣ-d ruziɛat d uysum, itawi-yas-t i rfqi. Idan rfqi, ticc-as i rfqi, ɣas yiri ijj n lmakana ijtimaɛiya. U marra wi ɣa yirin semma facil di lḥayat-nnes, ad iltaja, ad idwer d rfqi. Wa zzayk teḥdij la dirasa ɛilmiya, la lluɣat, la ccawahid, ولا هم يحزنون. Iteḥdaj zzayec, tsemma d ijj lmihna tehwen, teḥdaj zzayec ad tɣared cwayt n laḥadit, ad tḥefḍed cwayt n layat n Lqur'an, ad tyard ḍarud-nni yiriwen, ad tessemɣared aɛecmi, ad tegged leɛmama, ṣafi tedwred d rfqi. Wa teḥdij i bu lɛilm, ad teqqimed ǧir tkemred teqqared tḥefḍed, am dduktur, am lqaḍi, am lmuhendis, am wenni iqeɛden ɣer ujenna, wa teqqared ura d ijj lḥajet, ma yeḥtaj ad tɣared ca n lḥajet, ɣir itettar zzayk faqaṭ, mamec nniɣ rxu, ad tejjed cwayt n tɛecma, ad tegged ssiwak, ad teḥked winat-nni teɣmas, ad tegged mamec as-qqaren ad tsewwced. Nec ɛemmas wa ẓriɣ semma iryazen tsewwicen. Ijuma, mamec as-qqaren acu, mamec as-qqaren acu, winat-nni teggent tiṭṭawin, tuɣa teggent temɣarin. Nhar-a ẓriɣ ula d rfqawat teggent, subḥan Allah lɛaḍim, nec wa fhimeɣ. Qa din ijj teffeɣ di live itkeḥḥar. Rfḍayḥ, waxxa. Bixtiṣar, rfqi-ya wa itẓaṭ ca zzayk txeṭṭaṣet, yaṣum itxeṭṭaṣet, mara yegga rḥij txeṭṭaṣet. Donc itɛic baṭer, itɛic fuq figig. باختصار, lwaqiɛ yeqqar belli lweɛɛaḍ, refqawat, d lmes'ulin iḥekmen من نوع واحد. Maɣar من نوع واحد؟ لأنه ijj n lfi'a d ttecmic s lafɛal-nnes, lfi'a ttaniya d ttecmic s laqwal-nnes. Rmexzen d ttecmic s lafɛal-nnes, refqawat ad ttecmen cek s laqwal-nsen, li'anna wa qqaren bu tidet. Maɛlik refqawat-ayina, maɛlik علماء الدين. Kci n lweqt, lxuṭab-nsen, lfatawi-nsen, tuɣa xeṣṣen-tent لمكافحة lweɛɛaḍ, u uḍen ad sbeyyanen rɛib n wenni iḥekmen, matalan ad iffeɣ, matalan, Muḥemmed Ɛalawi, ad ig ca n lɣalaṭ, ad iffeɣ refqi n lminbar di Nnaḍur, a s-yini: يا محمد السادس، اتق الله في شعبك. Tiwecca lwazir ad ig lɣalaṭ, ad iffeɣ ijj n lefqih di Sala, a s-yini: يا وزير الفلاني، اتق الله في نفسك. Iri min ɣa iweqɛen? Iri wa nzemmar a niri di lwaḍɛ-a i neǧǧa nhar-a. Maɣar? Ad awem-iniɣ maɣar. يروى zi lkitab وعاظ السلاطين, yeqqar dayes ijjen qqaren-as Yeḥya ibn Ɛebdillah, qqaren-as Yeḥya ibn Ɛebdillah Lɛalawi. Yeɛlen ttamarrud-nnes x ijjen umi qqaren Rracid, i tuɣa yeǧǧan zi lumara n ddawla lɛebbasiya di nnawaḥi Tabaristan. Refqi-ya wa umi qqaren Ɛebdellah Lɛalwi, itqeɛɛed x lminbar, yentaqed بشكل مباشر wenni umi qqaren Rracid, yeǧǧan mes'ul d ameqqran di ddawla lɛebbasiya. Bda tmernayen-d ɣas yiwdan. Tqarraben-d ɣas yiwdan, tmernayen-d ɣas yiwdan, idwer tamzida di ṣṣala wa tif d mani ɣa teqqimed. Ad yaweḍ rexbar manaya ɣa wenni umi qqaren Rracid, ssiwḍen-as, nnan-as qa di temzida di Tabaristan, qa din ijjen, aqa ihejjem-d xak, itentaqad-ic ليلا ونهارا. Yenna-as, isteqsa lmustacarin-nnes, yenna-as: min kis ɣa ggex? Nnan-as: wa teccat ca, maɣar, wa t-tegg bu reḥbes, wa t-teɛtaqal, maɣar, li'anna ɣas aṭas n latbaɛ, aṭas n yiwdan i yettesran ɣa wawar-nnes. Nnan-as: s min d as ɣa tegged? Yenna-as: min ɣa ggex? Yenna-as: ixeṣṣ ad as-tessekked lhadaya, ad as-tessekked tinɛacin d wagra bac ad iltazem ad isqar. Amenni yegga, wanita lamir-a wa umi qqaren Rracid, issekk-as lhadaya d wagra, refqi-nni مع الأسف, iɣar-it cciṭan, imneɛ agra-nni, iltazem ṣṣemt, isqar. Mi ixeṣṣ ad yini manaya? Lqiṣṣa-ya ta, zzayes nisi ijj n lɛibra. عبرة بسيطة, min teɛna? هو مدى قدرة ijj n lefqih ad iṣenneɛ lfariq mara yexs. Ijj n limam, ijj n lɛalim ddin, ijj n lfaqih, mara yenna كلمة حق, ad izzeɛzeɛ ddula, ad izzeɛzeɛ lmes'ulin. فما بالك mara ɣak di ddula 1000 nix 2000 nix 3000 n refqawat qqaren كلمة حق, lakin nhar-a newweḍ wa ɣanex ura d ijj n refqih, مع الأسف, iqqar كلمة حق. Marra yisen بدون استثناء, marra duren, ɛiwaḍ ad ẓẓaččen ɣa, semma ɣa Ṛebbi, ẓẓaččan marra ɣa ṣṣalaṭin, maɣar, li'anna stafaden zi lwaḍɛ. Donc lqiṣṣa-ya i d-ssasex, teqqar maɛlik refqawat-a twejjahen nnaqd-nsen i lmes'ulin, twejjahen nnaqd-nsen i ṣṣalaṭin, twejjahen nnaqd-nsen i lmuluk, iri lmuluk-ayina beddren ttaɛamul-nsen, maɣar, li'anna d aggden. Lakin بما أنه lweɛɛaḍ-a, refqawat-ayina, duren am rmuqeddam, am recyux, am xlifa, am lmuxabarat, rmexzen aqa-t ikkes amnus, ssulṭan ikkes amnus, wa ɣas ra d ijj n ḥajet ad t-tessenxreɛ, nix ad t-tezzeɛzeɛ, nix ad t-tessigged, maɣar faqaṭ ad ikka ijj n ijumɛa yemken di ɛamayen 3 snin ad t-isin ad t-nɣen ad t-ɣeḍḍan, wa ɣas itiri bu ca n tta'tir, maɣar, li'anna الأغلبية الساحقة, mamec nniɣ g wawar-inu, 100% يقدسون ويعبدون السلطان d tenɛacin. Waxxa. Ktar zi manaya, nitni twaran illa mara ca upubri igga ca n ḥajet d taɛeffant. Matalan, mara ẓrin ca upubri, matalan, tekk-d xas ca n temɣart inna-s ca n wawar. Tasen-d refqawat-a ṭebbaqen xas rqanun, ṭebbaqen xas ccreɛ. Maɣar? Li'anna ixzar di temɣart, nix igga-s iceyyer-as, nix itḥerrec zzay-s, wa ssinex. Maca fi nefs lweqt, wa zemmaren ad ssiwren x lmi'at l'alaf ljawari i tuɣa yeǧǧan di qusur l'umara. Xmi nessawar x ddula lɛebbasiya, xmi nessawar x Lmutawakkil, yuqal annahu tuɣa ɣas 5000 jariya, 5000 n temɣarin di reqṣar. Walakin wa tḥisben ca, maca cek mara d apubri, mara texzar ɣa ca n temɣart teɛjeb-ac, iqqar-ac aqa-t-nni mara texzar di temɣart ḥaram, ad tadfed ɣa jahennama, ac-ḥasben. Lakin wa twirin ca, Lmutawakkil i ɣa yeǧǧa 5000 n temɣarin, semma yetḥerrac zzay-sent, yetɣeṭṭaṣab-itent, itegg-asent marra min ixs. Maɣar? Li'annahum d lmunafiqin refqawat-a. Tcejjaɛen-aɣ, iqqar-ac ixess-i kenniw ad tseddqem. Ixess-i kenniw ad tseddqem, ad tzekkam. Umi t-qqaren awar-a? Qqaren-aɣ-t i neccin ipubriyen. Rxu nec ɣari 1000 uru di lḥayat-inu, ixess-aɣ xas 25 uru. U ɣir. Maca Muḥemmed Ɛalawi wa s-qqaren bu zekka. Jjin ca n lefqi ikka-d inna-s i Muḥemmed Ɛalawi zekka. Inna-s i Axennuc zekka. Wi ɣa izekkan, ma wenni ɣa yeǧǧa 2000 uru, ma wenni ɣa yeǧǧa 7 melyar dular. باختصار، يأمروننا بالزكاة، maca wa tamaren ca lmes'ulin ad zekkan. Qqaren-aneɣ i neccin, semma ipubriyen, aɛecmiɛ d ssunna. OK, aɛecmiɛ d ssunna, bravo. Mayemmi wa s-teqqam awar-nni i Muḥemmed Ɛalawi aɛecmiɛ d ssunna bac ad ijj aɛecmiɛ? Maɣar wa s-teqqam ca? Maɣar teqqam-aɣ illa i neccin ipubriyen ad nejj aɛecmiɛ? Qqaren-asent i temɣarin-nneɣ nniqab d ssunna. Mezyan, bravo. Mayemmi wa s-teqqareḍ i temɣart n Muḥemmed Ɛalawi, xu qa nessin temmut ura tedda, ad tegg nniqab? Mayemmi wa s-teqqareḍ i wečma-s Mayem d Ḥesna ad ggent nniqab? Mayemmi wa s-teqqareḍ i temɣart Axennuc ad tegg nniqab? Mayemmi teqqareḍ nniqab i ipubriyen waha? Maɣar? Timɣarin n lmes'ulin-a, tan lḥayat-nsen, xu danita nesbeyyan-d faqaṭ nnifaq waha. Timɣarin n lmes'ulin-a, marra ḥasab lmefhum ddini mutaberrijat. Qa zi tyareḍ tamɣart n Muḥemmed Ɛalawi, tuɣa tyareḍ farda, wanita d lḥeqq-nnes, wa ɣak bu lḥeqq ad tḥasben. نعم، لكن نبين ونوضح مدى نفاق هؤلاء. Maca wa s-iqqar ca, wa zemmar ad iffeɣ. Cciṭan umi qqaren Abu Cayma, wa zemmar ad iffeɣ a s-yini i temɣart n Muḥemmed Ɛalawi, ya ḍaru d nniqab. Maca iqqar-as-t i wečma, iqqar-as-t i tajjart-inu, iqqar-as-t i xači, iqqar-as-t i wečma-c. Mayemmi? Wac lislam yus-d lilɛalam, ma yus-d i ipubriyen waha? Wac aɛecmiɛ yus-d d ssunna i imselmen marra, ma ipubriyen waha? Wac nniqab yus-d d ssunna i temɣarin marra n imselmen, ma ipubriyen waha? Umi? Iqqar-ac lisraf ḥaram. Mara tesɣiḍ ca n triku yeɣra, iqqar-ac aqa ḥaram. Maca wa yetwiri ca Muḥemmed Ɛalawi yegga-d saɛet tsekka 10 melyun dular. Wa t-itwiri ca, mamec temsa wa twirim ca? Mamec temsa wa twirim bu reqṣu-a? Mamec temsa wa twirim bu ṭumubilat-nnes? Qa lemlayer n tmenyat i ɣas, mamec temsa wa twirim ca? Maca mara ca upubri igga nnwaḍer isɣi-ten s 100 uru, ḥaram, ixeṣṣa xasen izekka. I Muḥemmed Ɛalawi tsaɛet-nni n 10 melyun uru, ma xas izekka, ma tenni mmi-s i xas zzaka. باختصار، refqawat-ayina nix wiɛaḍ ssalaṭin, احتراماتي waxxa wa ǧǧin yinni ǧǧan يقولون كلمة حق. Nitni d lmunafiqin. والدليل أنه ssaseɣ-d بتفصيل مفصل مدى نفاق-nsen, Mada lizdiwajiya-nsen di ttaɛamul-nsen, d ṭṭariqa lintiqa'iya di mamec ttɛamalen ipubriyen, cceɛb, d mamec ttɛamalen lmes'ulin d yinni iḥekmen, ibeyyen-d min xilal min d-nniɣ rexxu belli munafiqin tsemma من الدرجة الأولى, u Sidi Ṛebbi iqqar-ac: المنافقين في الدرك الأسفل من النار. إضافة إلى أنهم منافقين, refqawat-ayina marra niɣ tsemma ما يسمى بالعلماء بين قوسين, irqef-iten ij n lmaraḍ, semmiɣ-t necc كموقف-inu الشخصي بجنون العظمة. Umi qqan جنون العظمة? Awar-nsen ixeṣṣ labud ɣas tesred, wa tzemmar a t-tnaqced, wa tzemmar a t-tentaqded, wa tzemmar a s-tinid qa manayenni wa yeǧi bu yamenni. Mamec nniɣ di live-nni iɛdan, nniɣ belli twaran-aneɣ neccin tikeṭṭufin, twaran-aneɣ d lḥacarat, twaran-aneɣ qaṣirin, twaran-aneɣ d iḥenjan d imeẓyanen. S uyenni ixeṣṣ mimma nexs a negg neccin, ixeṣṣ labud ad nesseqsa. Ixeṣṣ a sen-nini, wac mesmuḥ triku-ya yarḍex ma lla, ad nesseqsa deg waruḍ. Ixeṣṣ ad nesseqsa di macca. Ixeṣṣ ad nesseqsa di tissi. Ixeṣṣ ad nesseqsa di ṭṭariqa n wawar. Ixeṣṣ ad nesseqsa di ṭṭariqa n ticri. Mimma negga إلى درجة أنه teffɣen-d, iqqar-ac qa tanita ḥaram, tanita ḥalal. إلى درجة yewweḍ zzaysen tsemma جنون العظمة, iteffeɣ-d tsemma أبو الشياطين, wanita umi qqan Abu Cayma, iqqar-ac aɣrar ḥaram. Xzar ma zzayes yewweḍ lɣurur-nnes, d nnarjasiya-nnes, d ttakbur-nnes, d taɛejruf-nnes, itwara tsemma idwer d nnabi, يحلل ويحرم. Yetjawez lmerḥala n lanbiya, yetjawez lmerḥala n ṣṣaḥaba, idwer يحلل ويحرم، رغم أنه wa ɣas iǧi lmustawa bilmuṭlaq. Wa yeǧi d lɛalim, wa yeǧi d lfaqih, wa yessin ad yari, ḥetta taɛrabt wa yessin ad tt-issiwer. Maca جنون العظمة-nni i t-ireqfen, iteffeɣ-d iqqar-ac aruḍ-nni wa ɣak bu rḥeqq ad t-tyaḍed. Tisira-nni wa ɣak bu rḥeqq ad tt-tyaḍed. Tamɣart mara tḥessen matalan tegga acewwaf-nnes wa ɣam bu rḥeqq ad tegg amenni. Maɣa? لأن nitni أوصياء علينا. Neccin d lqaṣirin, d iḥenjan imeẓyanen, d iɣyar wa nfehhem, d nitni d lɛabaqira, d lfalasifa, d lmufekkirin, kulci daysen. Donc ixeṣṣ neccin wa ntegg ura d ij n ḥajet بدون الاستشارة-nsen, بدون العودة إلى رأيهم. Manaya marra itadef في إطار جنون العظمة. Tṣewred matalan, ad yas bnadem, duktur, d aḍbib, yeɣra, kksent-as teɣmas, icab ucewwaf-nnes di tɣuri, ixeṣṣ ad yas ad yesseqsa refqi ɛemmas wa yudi fi lmedrasa, a s-yini mamec ɣa ccex, mamec ɣa swex, mamec ɣa yaḍex, mamec ɣa tɛamlex ik temɣart-inu. Wac yeǧǧa ca n taɣyuri, ca n tibbuhri ak taẓita? Wac ad yas ijjen ɣas dduktura di ɛilm nnefs, ad yesseqsa Abu Cayma, ɛemmas wa yarẓim lkitab, a s-yini mamec ɣa ɛicex di lḥayat-inu? Wac twara manaya iqebber-it reɛqel? U ktar zi manaya, nitni daysen ijjen lḥiqd, ijjen ḍḍaɣina deg wur, ijjen lḥisad, ijjen tubbarcent deg wur, tezdeɣ tanefsect-nsen ihercen. U manaya, mani ntwara manaya rehraca, ntwara-t biwuḍuḥ xminni tbeddan x rbimba matalan, mara tlaḥḍem qa marra tẓačča, xmi d-ittas refqi di nhar n jjemɛa, itbedda x rbimba, issajjad x yiwdan, twarid, lianna yuɛra, iwdan marra sqan, twarid deg nnas sqan-nni, netta di reɛqer-nnes ɣa daxer, itban-as-d axmi ca n lmalaika ug jenna yuɛra. Itban-as-d ijjen insan, wa yeǧǧi ca am yiwdan-nni din itẓaččan. Awwalan yuɛra, aqt x rbimba, Iwdan-nni msakin marra sqan, zzit cizen, iqqar-ac: فمن لغا فلا جمعة له. Refqi mara igga lɣalaṭ, memnuɛ ad t-isifus, as-tiniḍ a refqi qa tɣelṭeḍ, لأن di ljumuɛa, mara من لغا qa wa ɣas bu ljumuɛa, manaya marra, u ktar لأن netta itmettal Ṛebbi, awar-nnes d awar n الله، يمثل الله، ibedd x Ṛebbi mban رسول الله، issawar ɣa iwdan wa izemmar ad aren nnefs. Donc manaya marra l'asbab a tina, tsaqant-id zzay-s ijjen cexṣiyya, semma iṣṭinaɛiyya, ijjen narjisiyya, ijjen lɛaḍama, niɣ ijjen ccuɛur بالعظمة، النتيجة الحرفية أنه netta كلامه لا يرد، كلامه لا يناقش، wa izemmar ḥetta ad as-tɣezza. Qqaren ctuɣa di tmezgida di ljumuɛa, mara refqi igg dammu, cek kif temsagar tiṭṭawin, cek tegg dammu. Axmi temsagar deg uḍekkar-nnek. لمجرد ad d-iɣza refqi zi lxuṭba, tegg dammu. Sadar tiṭṭawin. Manayenni netta itejja-t. Itejja-t iqqar-as nec qa ij l'insan xariq. Nec d ij bnadem wa ǧi bu ṭabiɛi. Qa nec ktar zi ṭṭabiɛa. Nec ktar zi ṭṭabiɛa l'insan, yeɛni lbacariya, الطبيعة البشرية, nec tjawzeɣ-t, qa isen jens. S uyenni, xmi c ɣa yaf amenni tesqaḍ, iwdan marra sqan, ḥedd itru, uca ad ibda yesɣuyyu. Semma ترتفع نبرة صوته. Qa ẓid icad Ṛebbi mba, akeccuḍ-nni deg tmurt. Asma netta itɣir-as ij ḥajet turid, wa s-xmin itxayer. Maɛlik d as-iɛedder ad yis akeccuḍ-nni, ad iwwet rebḥa bac ad ifaq rebḥa, d as-itɣir netta d Sidna Musa, لأن yewweḍ ɣa جنون العظمة. Irqef matalan Lqeddafi, irqef Hitler, irqef مجموعة من الشخصيات السياسية di, semma di ttarix n lbacariya. Danita newweḍ ad nkemmel lmiḥwar amezwaru.